Sibuyekele kwakhona sibulise kwabo basanda kungena xa sihlabela mgama. Umongameli uCyril Ramaphosa obambele njengenkokheli yephulo yemanyano amazwe elizwekazi Afrika yokuphelisa ubhubhane wezifo umemelele intshukumo ngokungxamisekileyo kwilizwekazi iDRC njengokuba lisonyuka inani labantu abosulelekileyo i-Ebola kwakunye nabo babhubhe ngenxa yayo. Oku kwenzeka ukuba uluntu luqulunqa amacebo okulwa nalo bhubhane ukanti ngexesha likabhubhane i-COVID-19 amashishini enza unako ukukhusela abasebenzi bezempilo ukuhlangahlengisa indlela neeyure zokusebenza ukukhawulelana nemeko. Umnumzana Abednego Panza ngomnye wabantu amashishini akhe adlala indima enkulu ukusebenza norhulumente. Ingaba amashishini anolwazi kusini na ngalo bhubhane? Mhlawumbi amacebo wabo angayintoni? Umnumzana Panza uza kuncokola nathi njengokuba enawo amava okusebenza kwimeko ezikumila kunje. Sikubulele mnumzana Abednego, sibulele nangexesha lakho. Khasele usixelela kwezi ntsuku zidlulileyo uqubisene kanjani nalo bhubhane we-COVID-19 ubekhe waba ngundaba mlonyeni kule minyaka edlulileyo, kwaye ubunjani umthwalo wokusebenza, kwaye ucinga ukuba ilizwe lingajongana njani nomnye ubhubhane kunothi aphinde abe uyaqhambuka? Ngiyabonga kakhulu umsakazi wami. Yabona makhulunywa ngeIbola manje kusinikeza uvalo ngenxa masikhumbula into ibiyenzeka kwi-COVID-19 lapho saba nenkinga enkulu. Kwakukubi kakhulu nge-COVID-19. Sagcina ngempela singazi noma liyabhubha noma lenze njani, but isidlulile i-COVID-19 khona esakufunda ukuthi i-situation ebesikuyona ibisimo esikanjani. Sase siyafunda emva kwayo sabuka ukuthi no, if mhlawumbe ingase ibuye singacela mhlawumbe lapha nalapha la sabona khona ama-loopholes ugovernment mhlawumbe alekelele ekwenzeni yonke into ukuthi ihlangane kahle, because ngesikhathi efika i-COVID yavele yafika kungazelelwe. Sonke sayithola sesihleli sesivalelekile sesikwi-lockdown. Ngenhlanhla enkulu uhulumeni wasebeyesidedela-ke esinika ama-permit ukuthi sikwazi ukusebenza thina njengebantu abasemsebenzini ophuthumayo. Yes. Xa ujongile ke tatam ngekwensebenziswano obunayo kunye ngeshishini lakho ngamava onawo urhulumente womzantsi Afrika, xa kunothiwa le Ebola ithwaxa eli loMzantsi Afrika, ingaba isebe lezempilo urhulumente ngokubanzi unawo amava okuba angaqubisana nalo bhubhane xa inofika kweli? Ya, ngicabanga ukuthi uma kwenzeka i-Ebola ingenelela la, kodwa mhlambe ingakangeneleli kulawa amazwe awomakhelwane la sekuthiwa khona, sicabanga ukuthi uhulumeni mhlawumbe angavala ama-gate ukuthi bangangeni noma kanjani abantu, kuqale ku-treatwe kubukwe i-status sabo before bangene ngaphakathi ezweni, because uma isingenile izoba inkinga. Kodwa-ke uma isingenile siyacabanga ukuthi uhulumeni uma engabambisana nathi thina abosomabhizinisi esisebenza kakhulu nabantu, abambisane namakhansela, abambisane ney'nduna ukufundisa ngokwe-experience esiyitholile ukuthi ngesikhathi sidila kakhulu ne-COVID wawuthola ukuthi namakhansela amanye awazi, ney'nduna ezinye azazi ukuthi abantu kufuneka benze njani, namakhosi even nawo awazi ukuthi kufuneka kwenziwe njani. Sesithwele kanzima-ke masithi thina abantu abanga-athendi emngcwabeni, umuntu akangalala ekhaya, uthothi sekulwa bona kuqala, sekulwa amakhansela, kulwa iy'nduna, nabantu laba-ke abangafundisekile sebeyalwa because babona ukuthi yinto yabangcwabi, abangcwabi bafuna ukuthi babashayele umthetho. Njengoko urhulumente uye wacela into yobana ke amashishini abucala asebenzisane naye ukulwa kanye lo bhubhane owenzekayo, ingaba ngokokubona kwakho tata amashishini akulungele ukuncedisana norhulumente? Ya, kulesi sikhathi akulungele ngenxa ye-experience esesiyibonile ukuthi uma uhulumeni engasondela kakhudlwana, ngoba kakhulukazi kule ndima yabangcwabi
uhulumeni bekungathi uyikhohliwe kulesi sikhathi seCovid. Kodwa ke siyathanda ukuthi ma uhulumeni ezosondela asiphe because amandla ngempela imali. Uma sinayo into esiyifumana ku-government sesingakwazi sincedise njengosomabhizinisi sibuke makudinga usizo kudinga ukuthi abantu basizakale sikwazi ukulula isandla sisize sigijime lapha nalapha ngokwencedo likahulumeni. Zeziphi ke tata mhlambi izinto kanye izixhobo onothi njengosomashishini xa nijongile nina ningabe ninceda ngazo ukuze abantu phaa ekhaya bathi nathi singoshomashishini siyafuna ukuthatha inxaxheba kule nto bangazilungiselela njani ungena kweli phulo? From experience yethu ye-COVID sathaxwa kakhulu izinto njengama-gloves, ama-masks, izinto zokugqoka, ama-sanitizer esasikhipha kuno budget singenayo ibudget yokwenza lokho kodwa kwaphoqeleka ukuthi sizame imali sithenge lezo zinto. Uma uhulumeni mhlambe engathi ma kuqhamuka lesifo se-Ebola sibuka ukuthi inqandeka kanjani bese sixhobisa ngezinto ekufanele ukuthi siyisebenzise ukuvikela isifo esuke sesikhona. Koku ke tatam usele ukubonile kusenziwa nini ningamashishini nincedisana mhlambe norhulumente ukulwa ke nalo bhubhane. Zeziphi mhlambi izinto nokuthi urhulumente uzamile kodwa uyasilela ndingathi mhlambi uyoyisakala kwindawo ezithile and nina ningathanda ukuthi a-improve okanye enze ngcono kuzo. Zeziphi mhlambi into nikhe nazibone niqonda ukuthi urhulumente ngase ubunokwenza ngolu hlobo? Noma singeke simsole kakhulu ugovernment because bekuyinto eqalayo kodwa njengoba ngisho ukuthi bekungathi usikhohliwe thina abangcwabe kwi-industry. Amanye ama-industry uwabonelele wawaxhasa wenza yonke into but ngala kubangcwabi kanti thina sasingene kakhulu singene ngazo zombili. Singathanda ukuthi uhulumeni mhlambe alule kakhudlwana isandla uma kukhona into njengalena ukuze ikwazi ukuthi sisebenzise ubunye sibambane sinqobe i-pandemic esuke ikhona. Sibulele kakhulu tata ngexesha lakho nangomsebenzi omhle esele niwenza ukuncedisana ke noMzantsi Afrika kulo bhubhane we-COVID-19 esijongene naye. Siyabonga kakhulu msakazi wami. Sibulele tata. Yes baba. Siyabonga.